Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь дерг, цо рузбан хьехаман хьалха вуьшта шен къамел долочу юьххьехь долош хилларг ду и вай хӀинца аьлла долу дешнаш, иштта деш хьалхеца доладар шен къамел. Ткъа цу юкъара: «ومن يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له». АллахӀ нисвинарг и галваккха цхьа а вац. Ткъа АллахӀ галваьккхинарг и нисван вац цхьа а. ХӀинца хиллачун тӀера аьлла, ийман диллина керла бусулба динан цхьа ваша тӀекхийтий, иштта хуьлу и АллахӀ нисвар. АллахӀ нисвар, АллахӀ и нийсонан дог схьаделлар, тӀаккха и цуьнах сацо, и юхатоха цхьа а да вац. АллахӀ цу нийсонна хьан дог дӀадиллинчул тӀаьхьа. Ткъа иштта цу нийсонах АллахӀ хьан дог дӀакъевлинчул тӀаьхьа, тӀаккха а вац хьуна и нийсо гайта цхьа а да. Кхераме дерг хӀара гуттар а чӀогӀа кхераме дерг ду. И нийсонах АллахӀ хьайн неӀ дӀакъовларна хьо кхерар. Цкъа хьуна и дӀакъевлинчул тӀаьхьа, юха а цу АллахӀ ша ца ястахь, хьуна и схьаяста цхьа да а вац. Цхьа уллерниг, цхьа чуьрниг, цхьа гергарниг, цхьа да, цхьанна дена иза кхочур бац. Цкъа нийсонах неӀ хьуна АллахӀ дӀакъевлинчул тӀаьхьа, и юха схьаяста догӀу цу АллахӀехь бен дац. Цундела бусулба даиманна кхера везарг, даиманна бусулба кхера везарг ду и шен тӀаьхьале, и шен чаккхе муха хир те аьлла. Тахана хьо бусулба хиларх, цу тӀехь чекхдолуш яц коьрта йолу Ӏалашо. Мелхо а хьан чаккхе цу бусулбаналлехь чекх ца ялахь. Кхин жима стаг вац хьан гуш верг, хӀинца ийман диллинарг. Пайхамар хьадисехь ма-дийццара, дех дахарехь шен некъ дӀахьо стаг жоьжахати воьдучу новкъахь. Керстаналлехь вара-кх иза, даиманна йолу жоьжахати некъ бара иза. Амма цхьа долла меттиг йисинчу хенахь, и валар герга да, цу жоьжахати чу эккха. Юха нислой, цу ялсаманин новкъа а волий, цу тӀехь кхелха иза. А хьо дех хан чохь ялсаманин новкъахь схьавеана, иза а вуьйцу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дех хан чохь шен дахарехь, цу ялсаманин, цу декъалаллин некъахь схьавогӀу стаг, амма цу ялсамани чу ваха цхьа долла меттиг йиссинчу хенахь, валар герга деанчу хенахь, юха цу керстаналле верзий, валар хуьлий, цу жоьжахати чу эккха. Салафаш хила сагатдеш боьлхуш хилларг а и санна дерг дара. Стенах воьлху хьо аьлла цхьаьнниг хаьттинчу хенахь, къинойх воьлху хьо аьлча, ца воьлху ша. Къиношна ша са ца гатдо. Къиношна ша оццул са ца гатдо. Вуьшта аьлча, къиной шена оццул боккха бала ца хета. Делахь а ша сагатдеш дерг, ша велхош дерг а, оцу къиношо ша валарна герга ваханчу хенахь, цу нийсонах дӀахьовзорий техьа, цу нийсонан некъ шена къовлур ма бац техьа, цу шен къиношо, цуьнан сагатдо ша, цуьнах воьлху ша аьлла. И чаккхе цу ислам динехь ца хиларна кхера везаш ву цундела. И чаккхе цу ислам дин тӀехь ца хиларна, цу нийсачу новкъахь ца хиларна, цу некъера галваьлла шен и чаккхе нисъяларна, АллахӀ вай дерриш лардойла цунах. Ва баӀд, тӀаккха юха а цул тӀаьхьа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб дийцинарг, вайна билгал дина довзийтинарг, Товрат чохь муха вуьйцу и Делан элча аьлла, шега динчу хаттаран делла долу жоп дуьйцуш дара вай. ليس بفظ ولا غليظ ولا صخاب بالأسواق, элира Ӏабдуллах ибн Ӏамр. Муха вуьйцу и Делан элча цу Товрат чохь, аьлла шега хаттар дича, и Товрат доьшуш, и девзаш, хӀара хиларх терра, кхуьнга динера и хаттар. ХӀара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб а вара. Муха вуьйцу и Товрато тӀаккха, Къуръано муха вуьйцу-м? Девзинера, хаьара. Вайна ваьшна ган а гина, я хаттар деш верг табиӀи ву, кхуьнан ца гинехь, вуьшта асхьабашна. Делахь, Товрато вуьйцу бохуш а хӀара хилча, и вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Товрат чохь а хьехош хилча, муха вуьйцуш ву те цу Товрат чохь? И довзийта аьлла шега динчу хаттаран жоп луш аьлла дара Ӏабдуллах ибн Ӏамр: «ليس بفظ ولا غليظ». Къоршаме дош долуш, шога дог долуш вац иза, иштта цу кепара аьлла. «ولا صخاب بالأسواق», я базаршкахула мохь бетташ а ца лела иза, мохь ца оьгӀу цуьнгара. Кху шиннах дийцина аллал го баьккхира вай. Цу шиннах мелла гондӀа дерг билгалдира вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа элира Ӏабдуллах ибн Ӏамр: «ولا يدفع السيئة بالسيئة». Шен дина долу вонна дуьхьал вонца бекхам бан а ца гӀерта иза. Шен цхьаммо дина долчу вонах чӀир эца а ца гӀерта иза. Валакин, тӀаккха муха хуьлу иза, хӀун до цо шена вон дича, шена новкъарло йича, шена зе дича, шена адамаллах доьгӀна адам тӀенисделча, хӀун до цо? Муха хьовзу иза? «ولكن يعفو ويصفح». КъинтӀера волу иза, цуьнгара даьлларг, цо шена динарг, юха цуьнан и тӀехдетташ а ца лела иза. Гечдой, къинтӀера волий, дицдой, дӀакъайладоккхий, дӀадойу цо иза. И гӀиллакхаш долуш хир ву иза, бохуш вуьйцу цо Товрато, элира Ӏабдуллах ибн Ӏамр. Ткъа цу Ӏабдуллах шен жоьпан юьххьехь ма элира, Делан чӀагӀо еш, цу Къуръан чохь цуьнах лаьцна дуьйцуш долу цхьадолу куцаш ма ду цу Товрато дуьйцуш аьлла. Кхул хьалхара шиъ а дахана шина рузбанехь вай дийцина долу, вай масалш а далийра Къуръан чохь а муха ду цуьнан масалш. ХӀара кхоалгӀа дерг дара. ХӀара кхоалгӀа дерг дара шена динчу вонна дуьхьал чӀир эца бекхам бан ца гӀерта иза. Шена вон дича дуьхьал шена вон динчунна вон дан ца гӀерта иза. Вайн юкъахь олуш ма-хиллара, сайца хьан ма-хиллара дӀахир ву, и элчан гӀиллакх дацара. И вацара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта вацара иза, и гӀиллакхаш долуш вацара. Шеца цхьа ма-хиллара дӀавацара иза. Мелхо а, шеца цхьа вон хилча а дика хуьлуш, шеца дика хиллачуьнца кхин сов волуш, дикаллехь. А вон хиллачуьнца а дика хуьлуш дуьхьал. И дара элчан гӀиллакхаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вара элча. Иштта вийцара Товрато. Иштта куцаш долуш, иштта гӀиллакхаш долуш хир ву иза аьлла, ван а вара иза. ДӀадеша ахь цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сиратах дерг. Талла муьлхха жайна схьаэций, хьажа хьайна луучу метте, хьайна луучу метте, муха дара цуьнан гӀиллакхаш, муха хӀокху дуьйцуш долу шина дашо бохург, хӀокху шина дашо дуьйцург дарий цу элчанехь и гӀиллакхаш? Дарий цуьнан дахарехь аьлча, цуьнан дахар дуьзина дара цу тайпа долчу гӀиллакхех. Шена вон динчунна къинтӀера волуш долчу гӀиллакхех цуьнан дахар дӀадуьзина дара. Муьлхачу меттара масал я муьлха масал, муьлхачу масаллин тӀера доладе вай къамел, цуьнан дахар дерриге иштта хилла хилча. Цуьнан дахар дерриге муьлхачу меттера ахь схьа а лаьцна. Ахь схьа а лаьцна, дерриге пайхамар дахар дуьйцуш, вовшахтоьхна, цхьа жайна а лахий, цу жайнара муьлхачу меттара схьаделлий хьайн луучера, юьххьера, юккъара, йистера, башхалла яц, хьайн луучера схьаделлий хьажахь, цхьа меттиг хьайна карадой, хӀара дуьйцуш дерг цо кхочуш дина доцуш цуьнан дахарехь нисделла, цкъа а карор дац хьуна. И гӀиллакхаш дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинтӀера валар аьлча, къинтӀера валар, гечдар, цуьнгара кхин а тӀе шеца, шеца мостагӀаллица шен дуьхьал йина йолчу ледарлонна, харцонна, вон дерг шен дина долчу хӀуманна къинтӀера валарал совнах, юха и ур-атталла тӀехь хаам ца деттара цо. Ахь тохара и динчехь ас витина ма вай хьо, ахь тохара хӀара динчехь со хьуна бекхам ца баллуш ма вацарий, чӀир эца ца луш ма вацарий, дацара и цуьнан гӀиллакхаш. Ца деттара цо и тӀех. Ца деттара цо и тӀех гечдина къинтӀера а ваьлла, дӀа тӀехдалийтинарг ур-атталла кхин хьеха а цхьаьна ца дора цо. И гӀиллакхаш дара элчан. А уьш ша, вай ма-аллара, цу сиратехь дуьзина ду хьуна. И сират юьзина ю хьуна, и гӀиллакхаш элчан дахарехь хьуна дукха карор долуш, гур долуш. Муьлххаг, муьлха меттиг хьахае вай уьш дуккха хилча. Церах тӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша билгалъяьккхина йолу уггар цуьнан хала езъелла йолу меттиг вай аьлча, Ӏаишат до цуьнга и хаттар, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнана: «ХӀай Делан элча, муьлха хӀума ду хьуна хьан къомаца, хьан нахаца хьуна уггаре дазделла, уггаре хьуна халчадаьлла, уггаре хьуна новкъа хилла, хала хилларг, ахь цаьргара лайнарг муьлхарг ду?» Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп ло: «Масане, хӀай Ӏаиша, масане нисделла шена хьан къомера, хьан нахера цу тайпа дерш», олий. Масане лайна ша уьш, масане цара йина новкъарлонаш, бохамаш, зенаш, зуламаш, масане ду уьш, мел дукха ду уьш, олий. Я Ӏаишат хаттар дечу хенахь мелхо олу цуьнга: Ухьуд гӀазотехь хиллачуьнца масал далош. Ухьуд гӀазотехь хилларг дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дазделла, хӀунда аьлча 70 асхьаб кхелхинера цигахь. ГӀазот дола а даллий, 300 мунепикъ ваханера хӀорш, цу тӀеман майданахь а битина, дуьхьал деана, доккха эскарна хьалха хӀорш цхьалха а битина. ХӀара берриге а бу ницкъ аьлла, тӀамна дуьхьал хӀоьттина кечбеллачу хенахь, тӀера йоккха цхьа киртиг я кхоалгӀа дакъа эскарна тӀера дӀадаьлча, и боккха бохам бара, йоккха ямартло яра, и ямартло еш, и бохам беш, 300 мунепикъ тӀаьхьа а хӀоттийна, вахара цу мунепикъийн корта цу гӀазотера. Цу гӀазотехь дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхь ятӀор, и ор чу вожар, цуьнан юьхь чу аьчкаш эгӀар, цуьнан цег кагъяр, и кхелхина аьлла нахана юкъахь даржар, асхьабаш, элча кхелхина аьлла, цу майданара Мадинате дӀакхаччал дӀаидар. Цу гӀазотехь кхалхар 70 асхьаб. Тахана хьуна хезаш долу даккхийчу эскарш, эзарнашкахь эскаршна юкъахь я эзарнашкахь, миллионашкахь долчу адамашна юкъахь хьуна хезаш долу терахьаш, уьш хазарца хьуна цхьа доккха терахь ца хетарло 70 бохург. Миллионашкахь долчу адамашна юкъара, цхьана махкара, цхьана гӀалахь, масала, эзарнашкахь долчу адамашна юкъара, 1000, 10000, 20 000 адам кхелхина бохуш, хьуна хезаш долчу керланаш юккъахьа 70 кхелхина аьлча, хьо кхин баш вега ца ваа тарло цо. Амма элча чӀогӀа вегийнера цу гӀуллакхо. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дазделлера иза. Цу заманашкахь аццул нах кхелхаш, аццул даккхий эскарш ма дацара, аццул дукха адамаш, аццул миллионаш дацара. Амма царна юкъахь хӀинца пачхьалкх кхуллуш бен вацара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цигахь и пачхьалкх керла кхуллуш йолчу пачхьалкхехь цхьа а чӀогӀа мехала волуш, цхьа а чӀогӀа мехала волуш, цу пачхьалкхехь дӀагуллуш, кога хӀитта гӀерташ, го баьккхина, го баьккхина, гона дӀа тӀе каетта кечделла, гона дӀа массо а кепара акхарой йолуш, шина кога тӀехь, биъ кога тӀехь, царна юккъахь и пачхьалкх кога хӀотто гӀерташ, къахьоьгуш воллуш волу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эскар юкъара цхьана метта, цхьана дийнахь, цхьана гӀазотехь 70 асхьаб кхалхар, и кӀезиг хӀума дацара. И кӀезиг терахь дацара, иза дукха доккха терахь дара. Ас ца дуьйцу хьуна кхин а тӀе, и кхелхинарш муха кӀентий, муха къонахий бара уьш. Церах цхьаъ эзарна метта, хьо ма мотталахь, церах цхьаъ эзарна метта аьлча, вайх эзар метта. Ва цу асхьабашна юкъара эзар метта. Вайх мелхо миллионна а, миллиарда а метта церах цхьаъ. Цу кепара волу 70 вара цигахь кхелхинарг. Цу тайпа долу Делан лоьмаш дара, Делан лоьмаш аьлла, шайн цӀераш дӀа а яздеш, Асадуллах, Делан лом аьлла, Хьамза, пайхамар деваша. Пайхамар ден ваша моццул цуьнгара, Хьамзас ийман дилличхьана, пайхамарна хиллера боккха тӀетовжийла, доккха дукъ тӀеэцна цо шена, шен вешин кӀант ву бохуш Абу ЖахӀла а тоьхна Ӏункар хӀоттийна цо пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе кхойдур вара хьо, и оьгӀаз вохуьйтур вара ахь, ша цуьнан дин тӀехь волуш аьлла. Оццул толам хилла Хьамза, оцу кепара шен майраллица, доьналлица, къонахаллица вевзина волу Хьамза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ийман дилларца бакъ кхаъ хилла, цо Ӏумара ийман диллалц, и бусулба дин дӀакхайкхо, нахана хезехь кхайкхо йиш йоцуш, лелла болу, цаьршимма ийман дилличхьана, нахана бусулба дин дуьйцуш, мохь тоха а йиш йолуш, арахь кхайкхо а йиш йолуш, КаӀбан хьалха ламаз дан а йиш йолуш, оцу кепара доккха хилла болу кхиам юкъахь волу Хьамза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен тӀетовжийла а цуьнан шен чуьра ден ваша а, чӀогӀа гӀайгӀане вина долу де пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхалхарца, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьргах хи даьккхина и велхийна долу де, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхалхар совнах Хьамза, цунна тӀехь къизалла лелийна, цуьнан лег хадош, мара хадош, цуьнан дакъана тӀехь къизалла лелийна, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуй биъна 70-ца ша чӀир оьцур ма ю хьуна дуьхьал. Хьуна цара динчунна дуьхьал ша 70-ца чӀир оьцур ма ю аьлла, Делаца чӀагӀо йинера элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀара царна иштта дуьтур дац хьуна аьлла. Хьо цхьаннан дуьхьал цара динарг, хьо цхьанна тӀехь цара динарг, ша 70-ца оьцур ю царна дуьхьал чӀир аьлла. Оцу кепара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деза хилла долу де, оцу кепара деза хилла долу де цу Ухьуд-гӀазотехь тӀаккха а толам хилла баьлла аьлла, хон схьалахьош хенахь, доггахь дина долу омра пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀел а дитина, тӀехьашхула тӀекхетта юханехьа бирзина и толам эшамалле, оцу кепара доьхна асхьаб шаьш хьанна тоха еза, мича тоха еза ца хууш, тӀехьа бу мостагӀий я хьалха бу ца хууш, берриге вовшийн эбелла, чӀогӀа доккха ирча де дара иза. Оцу денна чохь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца оцу тӀаьххьара бисина болчу оцу цхьана гоца лам тӀе, Ухьуд лам тӀе хьалаволий и бухара керста нах дӀабаххалц, хӀорш цигахь дӀатуьйсуш, оцу кепара хилла долу цу доккхачу дийналла а доккха де, да деъний хьуна аьлла хаьттинера Ӏаишат. Оцу кепара хилла долу и доккха де тарихехь чӀогӀа доккха девзаш долу де, цу дийнахь кхелхина болу асхьабаш дӀабохка а цхьаьна даздела, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана лахьти чу цхьаъ-шиъ вуьллуш, кхоъ вуьллуш, маситта а вуьллуш, цхьана каш чу, цхьана лахьти чу, оцу кепара хилла долу, оцу дийналла а хьуна дазлуш доккха де, да деъний хӀай Делан элча аьлча, делира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп. Масане нисделла шена хьан къомаца, масане йина цара шена гӀело, новкъарло, зулам, харцо, ямартло, масане ду цара суна тӀехь лелийнарг. Мел ду уьш, моццул ду уьш дагардан, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь а, ас дерригенна юкъахь цара шена тӀехь мел лелийна, шена дуьхьал мел лелийначу хӀуманна юкъахь шена уггаре дазделларг ду ша ТӀаифе вахар, цигахь шена хилла долу жоп, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаифе вахана, цигахь шена хилла долу жоп, Макки чохь цхьана агӀор кхин тӀе сатуьйсийла шена ца йисинчу хенахь, шен тӀе товжийла йолу Абу ТӀалиб керста валахь а, хӀара хӀокхуьнца сийца кхуьнан йолчу шайн ларамаца керста наха элчанна тӀе ца кхийдаш Ӏийна болу Абу ТӀалиб кхелхинера. Кхуьнан соьмаца вуьш дог эцарца кхуьнан массо а агӀо дӀакъовлина и агӀоне, цу дерриге агӀоне хьош йолу Хадижа, цуьнан хӀусамнана а кхелхинера. И шо дара сират Ӏилмангахь девзаш долу шо, Ӏамул хьузн олуш долу шо, гӀайгӀане шо аьлла элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу шар чохь хилла дара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха ТӀаифе вахар а. Абу ТӀалиб дийна мел ву Макки чохь а, элчанна тӀекховда кхерам бацара. Цуьнан асхьабаш хьийзош бара, бойуш бара, кхидерг леладора, амма элчанна тӀекховда кхерам бацара Абу ТӀалиб бахьанехь, иза цара цу керста наха чӀогӀа лоруш стаг вара, а иза бусулба хиллехь, элчанна тӀе а, кхуьнна тӀе а кхийдар болуш бара, иза керста хиларна, шайн стаг и хиларна, шайн динехь стаг и хиларна, кхуьнца болчу лараман уьш тӀе ца кхийдара элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца и кхелхинчул тӀаьхьа, хӀинца элчанна тӀе а кхийдар буйла хууш дара. ТӀаккха кхуьнан соьма агӀор, дог эцар агӀор, кхуьнан массо а агӀор, цу агӀонаш дӀалоцуш гӀо деш йолу Хадижа кхелхинера, и агӀо дӀаяьллера, чӀогӀа дазделлера элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца Макки чохь а кхидӀа ша хӀинццалц схьакхехьна болу некъ а дӀакхехьа меттиг баций, и шена ца биснийла кхеттера элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вахана вара элча ТӀаиф, Макке арахьа. Макке чуьра араваьлла, цигахь гӀо хир дацара техьа, цигахь тӀетовжийла хир яцара техьа шена аьлла, цигахь хир вацара техьа шена, шен Делан ша беана болу некъ дӀакхоьхьуш, шена гӀо дан стаг, шена букъ тӀехьа хӀоттан стаг хир вацара техьа цигахь аьлла, вахана вара ТӀаифе. Вахара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьанна, шинна, кхаанна цигарчу элашна тӀе, цхьаммо шел чӀогӀа вукхо сийсазвоккху дешнаш олуш, белхаш лелош ваийтира элча цигара цхьа. Цхьаммо олуш элчане: «Нагахь хьо Дала ваийтина элча валахь, ша шен кертахь дӀатесна долчу виралла а Ӏовдал ву-кх тӀаккха». Вукхо олуш: «Ванах, хьо воцург цу Дела кхин ваийта элча вацара техьа? Хьо ца ваийтинехь, кхин ваийта стаг вацара техьа?» Вукхо кхидерг, оцу кепара гуттар а чӀогӀа меттаза даьккхина. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара декхар деш: «ХӀара шен кхуза вар Макке чу дӀа мукъане ма тосадалийтийша, цига дӀа мукъане ма кхетадайша хӀара, Макке чу дӀа ца кхетош, шайна юкъахь мукъана дитахьара аша хӀара», аьлла дина долу декхар а царна кхочуш ца деш, хӀара дӀа а кхачале, Макке чу хабар дӀатоьхна, вукхара: «Хьо нахера орца доьхуш, тховна дуьхьал тӀом лоха, нах гулбеш вара хьо», аьлла, кхин а чӀогӀа кхунна агӀор, халчий дера долуш Макке чохь бухахь шен меттиг бухур боцуш, дина декхар дара элчано, иза а кхочуш ца деш, хабар кхоьллина хьалха дӀакхачийнера цара. Кхин а тӀе элча тӀаккха букъ берзийна дӀавоьдучу хенахь, шайн сонта нах, бераш, лайш тӀаьхьа баьхна, цаьрга тӀулгаш доьттуьйтуш, цӀий Ӏанийра элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьртера когаш кхаччалц охьа. Аса дерриге хьолаца элча дукха чӀогӀа гӀайгӀане волуш, дукха чӀогӀа гӀайгӀане волуш, масех километр некъ бинчул тӀаьхьа бен, ша мича агӀор воьду а, я ша мичахь ву а ца кхеташ, кхин цуьнан ойла а йоцуш, дукха чӀогӀа гӀайгӀано, дукха чӀогӀа сингаттамо дӀалаьцна, иштта дӀаводара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нийсса ша дӀавирзинчу агӀор дӀаводара, масех километр гӀаш беш некъ бу хьуна, машенахь цхьана хӀуманна тӀехиъна беш бац хьуна. Масех километр ша некъ бича бен, ша хӀокхахь ма ву аьлла, кхетам чу а ца веара иза. ТӀаккха оцу меттехь кхайкхира Жабраил-малайк деана элчанна тӀе. Жабраило салам кховдош элчане, олуш цуьнга: «Ахь хьайн къоман даьхьна долу хабар, цу къомо хьуна делла долу жоп а, и дерриге АллахӀана дӀахезна хьуна, хӀай Делан элча. И дерриге АллахӀана дӀахезна хьуна. Цара хьоьга аьлла долу сийсаза дешнаш, уьш хьо охьатаӀо гӀертар, цара хьуна аьлла долу вон дерг, цара хьуна йина йолу новкъарло, и дерриге стигалахь волчу АллахӀана дӀахезна хьуна». ХӀинца цу АллахӀа хӀун дина хаьий хьуна? Цу АллахӀа лаьмнаш, дуьнен чу лаьмнаш тӀехӀоттийна долу малайк даийтина хьуна, дохийна Ӏаш ду хьуна, хьайна луъург дӀа омра де цуьнга. Хьайна луъучуьнца дӀа омра де цуьнга, элира Жабраил-малайк. Кхайкхира лаьмнаш тӀехӀоттийна долчу малайко, салам кховдош элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ТӀаиф меттиг, шина лома юккъахь йолу и меттиг, оцу шина лома тӀе шен цхьацца тӀам биллина, оцу ТӀаифан тӀогӀал тӀехиъна Ӏаш малайко мохь туьйхира, Делера салам-маршалла хоттуш элчане: «ХӀун де ша хӀокху нахана, хӀара ши лам тӀе-тӀе бахийти? ХӀокху шина лома юкъахь бен бац и хьуна новкъарло йина болу нах. ХӀара шиъ, хӀокху шина ломах цхьа лам бай вай. Хьуна муьлхачу агӀор лаьа уьш хӀаллакбан? Муьлхачу агӀор лаьа хьуна чӀир эца? Муьлхачу агӀор цара хьуна йина йолу новкъарло, хьан Ӏанийна долу цӀий церан дӀа Ӏанадо вай? Хьуна луучу агӀор, хьуна луучу, ахь аьллачу агӀор. Муьлхарг лаьа хьуна? ХӀара ши лам тӀе-тӀе бахийти вай, шина ломах цхьа лам бай вай? Кхин цкъа а хир а боцуш, кхин цхьаьнгге хьан а ахкалур боцуш. Цхьа лам бай вай кхерах? ХӀун лаьа хьуна? Я кхин цхьа агӀо лаьа хьуна? Хьуна лууш долчу агӀор до вай кхарна бекхам. Хьуна луучу агӀор до вай кхарна Ӏазап», аьлча, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деха хӀоьттира шен АллахӀе, сийлахьчу АллахӀе ши куьг айбина деха вуьйжира элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я АллахӀ, ма бехьа уьш хӀаллак. Церан баккъашлахь цхьаъ ваьлла а, ла илахӀа иллаллахӀ олуш стаг вала тарлора-кх. Цхьаъ ваьлла а, цхьаъ. Кхин сов аса а ца туьйсу, цхьаъ ваьлла а вала тарло-кх, тарло иза а вер вуй хууш а дац. Вала тарло-кх, я АллахӀ. Ма бехьа уьш хӀаллак, церах цхьаъ валахь, церан тӀаьхьенашкахь цхьаъ валахь, ла илахӀа иллаллахӀ олуш, суна тоьуш ду иза, я АллахӀ, ма бехьа уьш хӀаллак», аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена деана долу гӀо тӀе ца ийцира. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кховдийнарг схьа ца ийцира. Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хӀоьттира, оцу кепара ша холчухӀоттавар, шена гӀело яр, шена ямартло яр, шена тӀехь зулам дар, шеца харцо лелор, ша сийсазваккха гӀертар дешнашца, белхашца, аса дерригенах церах цхьана а хӀуманах а аьлча, чӀир эца а ца гӀоьртира, цхьа кӀеззигчу хӀуманца, цхьаммо а керстано я бусулбано цуьнан дуьхьал цо эцнехьара бехк буьллур боцучу хьолехь ша воллушехь, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хӀоьттира чӀир эца, мелхо а цо дийхира Аллахе, ма бе уьш хӀаллак, церах цхьаъ вала тарлора, церан баккъашлахь, церан тӀаьхьенашлахь, цхьаъ мукъане вала тарлора, ла илаха иллаллахӀ олуш аьлла. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кепара велира къинтӀера. Хаьий хьуна тӀаккха, хаьий хьуна муха хилира цу ТӀаиф меттигера, муха къонахий бевллира, хаьий хьуна тӀаккха. Халид ибн Валид, хьуна вевзаш ма-хиллара, Сайфуллах, Делан тур аьлла, элчано шен цӀе яьккхина волу Халид ибн Валид ТӀаифера вара хьуна. Ӏумар ибн Хаттаб, шайтӀа ма кхоьру хьох бохуш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийцина волу Ӏумар Хаттаб ТӀаифера вара хьуна. Ӏамр ибн Ӏас, хӀара вай хӀинца дийцина долчу хьадис дийцинчун да, иза а цу ТӀаифера вара хьуна. Иштта кхидӀа цу ТӀаифера бевллира хьуна, цу элчан бӀаьрг бузош, цу элчан дог оьцуш болу къонахий цунна улле дӀахуьттуш, цу ислам дин, и ислам дин маршкал лакха хьалаойбуш шайн таррашца нах къонахий цу меттера бевллира хьуна, элча дийна а волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма элчан къинтӀера валар, шен охьаоьхуш долу цӀий дакъаделла доццушехь, хӀинца цӀий детта доццушехь, элча къинтӀера ваьлла кийча вара. КъинтӀера ваьлла мелхо а царна дан деана долу Ӏазап юхатуьйхира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен доӀаца, шен доӀаца. Хьуна хаьий, кхин болчу элчанний, кхин болчу пайхамарийн, церан дахаршкахь, церан дахарш юкъахь цу тайпа дерш жима кхечу кепара дуйла. Хьуна хаьий, Нухь-пайхамар муха динера доӀа шен къоман, цо доӀа муха динера, 950 шарахь ша нахана дин кхайкхийча, церах цхьа кӀеззиг волчо бен ийман ца диллича, царна дийнахь, буса, къайлах, къуллах, гуччахь, массо а агӀор ша царна дин дийцича, церах цхьа кӀеззиг волчо бен ийман ца диллича, «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا», аьлла куьйгаш айбира Нухь-пайхамар Деле: «Я сан Дела, сан Дела, لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا, сан Дела, керстанахах са доккхуш меттаххьош хӀума хӀокху латта букъа тӀехь ма йитахь, я АллахӀ», аьлла. Ахь ойла ей, цуьнан доӀано хӀун дира хаьий хьуна тӀаккха? Цуьнан доӀано хӀун дира хаьий хьуна? «ففتحنا عليه أبواب السماء بماء منهمر». Стигалан неӀарш оха тӀаккха йиллира дӀа, чу Ӏенош цу стигалара хи. «وفجرنا الأرض، وفجرنا الأرض». Цу латта бухалара хьаладехира оха хиш. ХӀаллакдира хӀокху латта букъа тӀехь мел долу хӀума. Нухь-пайхамар, хаьий хьуна, латта букъа тӀе дуьххьара веана волу элча и вуйла. Цо дина долу доӀа иштта дара хьуна шен къоман. Амма цуьнан къомо ца динера хьуна вай элчанна тӀехь цуьнан къомо динарг, ах а ца динера хьуна. Амма цо ши куьг кхо а ца дира царна айба. Дала шена жоп луш делла долу доӀа цо дӀахьажийра шен къоман. Вай элчано, и воцчо, кхин болу берриг пайхамарша кху дуьнен чохь дин чекхдаьккхира. ХӀора пайхамаро Дала шена жоп ца луш дуьтур доцуш делла долу доӀа, хӀора пайхамаро чекхдаьккхира кху дуьнен чохь дин. Вай элча воцчо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дӀадиллира иза. Цу элчан суннат бен дацара бохуш, ахь суннаташ дуьтуш, и суннаташ букъа тӀехьа кхуьйсуш волчу хьан элчано хьан дуьхьа къемат дийнахь хьуна шапаӀатан дархьама аьлла, и доӀа дӀадиллира элчано. Цхьа вай элча воцчо массо а пайхамар, 124 эзар хиллачу пайхамарах массара а кху дуьнен чохь дин чекхдаьккхира шайна жоп ца луш дуьтур доцу доӀа. ХӀора пайхамаран делла цхьа доӀа дара иза дуьнен чохь. И хӀора пайхамаро дин чекхдаьккхинера, вай пайхамар воцчо, цо и хӀинца дӀадиллина ду, къемат дийнахь хьуна дархьама. А хьо ву, хӀара-м суннат бен дацара. ХӀара ваджиб ду я суннат ду? Суннат далахь Ӏаддитархьама хоьттуш Ӏаш волу хьо, хьан дуьхьа, хьох кӀелхьарваккха хьуна шапаӀат дан дӀадиллинарг вара хьуна и элча. Оцу кепара гӀиллакхаш долу. Хаьий хьуна Муса-пайхамар, Муса-пайхамар, хӀара Нухь-пайхамар, хӀара шиъ а ву хьуна. Цу берриге пайхамаршна юккъехь АллахӀа элчарчий бинчех, мелхо цу элчарчех АллахӀа базбина, къастийна улул-Ӏазм, чӀагӀонан дай аьлла, чӀагӀонан дай аьлла гуттар а лакхабаьккхичех пхиъаннах шиъ ву хьуна, хӀара Нухь а, и Муса а. Хаьий хьуна Мусас муха динера доӀа: «ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم». Сан Дела, церан даьхнаш хьаккхий дӀадахахь. ДӀадахахь, я АллахӀ, церан даьхнаш, хьаккхий дӀадахахь церан даьхнаш. واشدد على قلوبهم, церан дегнаш дӀакъовла Ахь, я АллахӀ, فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم, лазаме хин долу ирча Ӏазап цкъа цаьрга Ӏовшийтталц цаьрга иман ма диллийта Ахь, я АллахӀ. КӀордийна суна хӀара нах, я АллахӀ, дӀакъовла Ахь церан дегнаш, хӀинца цаьрга кхин иман ма диллийталахь, я АллахӀ. ДӀакъовла Ахь церан дегнаш, иман церан даг чу кхочур доцуш, церан даьхнаш хӀаллакдай хьаккхий дӀадахалахь церан аьлла доӀа. Муса-пайхамар, Деле къамел дина волу Калимуллахь аьлла вевзаш волу Муса, Делаца къамел дина волу пайхамар аьлла вевзаш волу Мусас дина долу доӀа шен Деле, шен къоман хьокъехь иштта дара хьуна. Иза цу тайпа масалш кхидӀа дуккха а ду хьуна. А вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху кепара шена тӀехь дина долчу таӀзаран, хӀокху кепара шена тӀехь дешнашца а, шайн белхашца а сийсазваккха а гӀерташ, цара дина долчун ямартлон, лазаварна, Ӏовжаварна, цӀий Ӏанорна, ас дерригенаха, я АллахӀ, ма бе уьш хӀаллак. Я АллахӀ, церан бакъашлахь, церан тӀаьхьа-тӀаьхьенашлахь ваьлла а цхьаъ, я АллахӀ, ла илаха иллаллахӀ олуш вала тарлора, ма бе уьш хӀаллак аьлла, цу кепара дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинтӀера валар. Хаьий хьуна, вай хӀинца вийцина волу Хьамза, ша 70 вуьйр ма ву хьуна дуьхьал, вуьйр вац, ша церан дакъеш эрча дохур ду хьуна дуьхьал, кхин 70-на церан. Декъа вуьйр ву аьлла ца биънера элчано дуй, ша церан дакъош эрча дохур ду аьлла биънера. Ша уьш байина а ца Ӏаш, церан дакъош эрча дохур ду, церан 70-на дуьхьал, церан 70-на тӀехь бийр бу ша, хьуна цхьанна цара динарг 70-на тӀехь доькъур ду ша аьлла биънера элчано дуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен дуй къарбина, шен дуй къарбар гӀуда а текхина, элча, хаьий хьуна, дӀа тӀехдалийтира иза. Хаьий хьуна, мел гӀо а цу элчанна тӀевеари Вахьший, и Хьамза ша вийна волу, цу Хьамзан шена чӀу тоьхна волу Вахьший, Вахьшис дерригенаха дог диллинера. Вуьйчу хенахь цуьнан ца хаьара ша вуьйш верг мила ву, я цхьана а хӀуманца бала а, цуьнан элано аьллера цуьнга: «Ахь и доза стаг вехь, цу гӀазотехь, цу тӀам юкъахь ахь доза стаг вехь, хьо лай волчуьра хьалха вуьту ша», аьлла. Лай волчуьра хьалха вала, цуьнан дехьа агӀо, сехьа агӀо, бала а бацара, цхьанне агӀора а вацара, лай ву цхьаннех. Ша лай волчуьра хьалха валархьама аьлла, вийнера цо цу тӀам юкъахь лар а вина, Хьамзан тоьхна. Хьамзан тоьхна ша, Хьамза вийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхета волавелча бусулба дин дӀасадаржа доладелча, ша вийнарг, ша дийнарг Делан лом дуй, элчан деваша вуй, элчан дега стом буй ша вийнарг, ша кхаьччул тӀаьхьа. Вахьшин са а ца тийсара бусулба дине ван. Вахьшин лаара бусулба дине ван, амма цо са а ца тийсара, хӀунда аьлча цуьнан ца довзара элчан гӀиллакхаш. Элча ца вовзара цуьнан, хӀара лай хилла лелла волу, кхуьнан ца довзара арахьа долу хӀуманаш. Амма кхуьнан ца довзара элчан гӀиллакхаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо са а ца тийсара, оцу кепара волу стаг ша вийна хилча, шегара ислам дин къобал муха дийр ду элчано? Ша къобал вийр вац цо, ша тӀеоьцур вац цо, шегара байӀат къобал дийр дац цо, шен ислам къобал дийр дац цо аьлла, ийман дилла а ца гӀортара иза. Амма цуьнан иштта дог-ойла юй хиъначара, цуьнан иштта къамел хезначара, и хабар элчанна тӀедеъча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къобал дийр ду, схьавалаве аьлла, шена тӀе схьавалавайтира. Дийцийтира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийца шена, муха вийра ахь шен деваша, дийца шена, муха хӀун дира ахь цу гӀазотехь, цу Ухьудехь, хӀун лелийра ахь, муха вийра ахь, дийца шена аьлла, шена дийца а дийцийтина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къобал дира цуьнан байӀат, схьаийцира цуьнгара куьг, гечдина къинтӀера велира цуьнан, хьуна бусулба нахана йолу бакъонаш ю хьуна, бусулба нахана дихкина дерг дихкина а ду хьуна, бусулба хуьлуш дӀалела, делахь шен бӀаьргашна чӀогӀа хала хир ду хьо гахь, шен бӀаьргашна дуьхьал ма хӀоттахь, шега юьстах лелахь, шен бӀаьргашна дуьхьал ца хӀуттуш, ахь шен бийнарг дега стом бу дӀаэцнарг, шен бӀаьргаш дуьхьал хьо ца хӀуттуш, кхидӀа бусулба нахана дерг ду хьуна, дӀалелалахь аьлла, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинтӀера ваьлла тӀеийцира цуьнгара. Мелхо а цу Вахьшичуьнга и шен деваша вейтина йолу ХӀинд, и шен деваша вейтина йолу ХӀинд, Абу Суфьян хӀусамнана, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа дех шераш девллачул тӀаьхьа вахара, доккхачу эскарца 100 000 сов эскар шена тӀехӀоьттина а долуш, 100 000 сов эскар шена тӀехӀоьттина а долуш, и гӀам-аренаш сийсош, и цу гӀам-аренашкахь чан аттийна, дахара и доккха эскар Макки чу, шена дуьхьал баккха кхин цхьа а ницкъ боцуш, ша охьатоха кхин цхьа а эскар доцуш, ша эшо шена дуьхьал хӀотто дагада эскар кхидӀа а доцуш, доккхачу эскарца вахара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Макки чу. Цу Макки чу вахана нахе, цу Макки чу вахана нах, ийман дуьллуш нах, хьан тӀеоьхучу хенахь, тобанашкахь, бес-бесара нах, зударий, стегарий, байӀат деш элчанна тӀеоьхучу хенахь, тӀееара элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ерриге юьхь къевлина цхьа зуда. Цхьа зуда тӀееана, элчано хаьттира: «Хьо мила ю?» «Ша ХӀинд ю». «Хьенех йоӀ?» «Мила, Абу Суфьян хӀусамнана?» «ХӀаъ». Элчано хаьттира: «Хьо ю, хьо ю шен деваша вейтинарг?» аьлла. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иттех шо даьллехь биц ца беллера и лазам. Кхетий хьо, маццул чӀогӀа элчан уллера стаг, дега лазам бара цигахь кхелхинарг. Аццул чӀогӀа элчан хӀинца диц ца луш долу лазар дара элчан даг тӀехь дерг, чов яра элчан даг тӀера йирзина йоцург. Элчано хаьттира: «Шен деваша Хьамза вейтинарг ю хьо, ХӀинд?» аьлла. ХӀинде кхерам боьссира, ХӀиндо жоп делира: «Хьо тхуна къинтӀера ца ваьлла?» аьлла. «Ваьлла ша, юй хьо иза?» «Ю ша». Элчано байӀат къобалдира цуьнгара а цхьаьна. Цу ХӀиндо вейтина вара Вахьшичуьнга, хьо лай волчуьра хьалхавуьту ша, нагахь ахь Хьамза вехьа аьлла, Хьамза шен вийна волу дена а царна дуьхьал аьлла чӀиран. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу ХӀиндана а къинтӀера велира, цуьнгара а байӀат къобалдира. Мелхо цу Маккин дерриге охӀлунна а цхьаьна, мел дара Маккин охӀлуно элчан тӀехь динарш, лелийнарш, йина долу таӀзарш, къизалш, байина цуьнан асхьабаш, хьийзийнарш, байина зударий а цхьаьна цуьнан асхьабашийн гондӀа болу, моццул дара цуьнан махках ваккхар, моццул чӀогӀа дега лазамца велира и цу махках, букъ туьйхира цо, хьан охӀлуно со кху чуьра ара ца ваьккхинехь, цкъа а вер ма вацара со хьуна кху чуьра ара, хӀокху латта букъ тӀехь шена уггаре дукха езаш йолу меттиг яра хьо бохуш, шен Макки чу хьоьжуш, шен махка юха хьоьжуш, букъ туьйхира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат дечу хенахь. Дацара и хӀижрат а, дацара и хӀижрат а, ма тов шен эвхьаза дӀаваха йиш йолуш, хӀан, ара волу шуна со, са дӀаийша шайна аьлла дӀаваха йиш йолуш, мелхо къайлаха, къуллаха лечкъина араваьлла ваха везаш дара, хӀунда аьлча араяьлла дин Макка а гондӀа мел йолу ярташ а яра, Элча лоьхуш, и вийна а, я дийна а каравеанчун, и схьавалийначун 100 эмкал яра кхайкхийна, цу заманангара дукха боккха бахам. И вийна а, я дийна а каравеанчун, и схьавалийначун 100 эмкал яра Абу ЖахӀло кхайкхийна, цунах дерриге Макка а, цунна гондӀа мел йолу ярташка а охӀлу, Элча лоьхуш, цунна тӀаьхьадевлла а долуш, дукха чӀогӀа къайлаха, къуллаха лечкъина даха дезаш дара хӀинца хӀижрат а цхьаьна. Цу махках валар а цхьаьна дара хӀокху кепара. Ткъа цу Макки чохь лелийнарг, масне дуьххьарлера хилла йолу шахӀид Сумайя муха йийнера Элчан гондӀара, муха кхиболу асхьабаш хьийзийра, Ӏаммар, Ясир, масне бара уьш, Билал, Сухайб, мел бара уьш, цу Макки чохь хьийзийна Элчан уллера асхьабаш, мел моццул латтийра, царна бойкот хӀоттийна, царна цхьа а юург, мерг чу тӀе а ца йоуьйтуш, царна хӀума йохка а ца юхкуш, цаьрга загӀало ца деш, я церан загӀало къобал ца деш, оцу кепара хьал а шина-кхаа шарахь моццул дара уьш дех дӀа, цу 13 шар чохь Макки чохь ирча текхина долу и 13 шо цу Макки чохь кхетам чуьра валлалц цхьаьна, кхуьнан керстаналлехь бусулба дин тӀе далий дуьйна а, бусулба дин тӀедеанчу хенахь дуьххьенца дуьйна а, кху накъост хилла лаьттина волу Абу-Бакар, кхетам чуьра валлалц етти Абу-Бакар охьавуьллуш, масне дара цо лайнарш цу Макки чохь, и ша болу дега лазамаш, цу Макки урамаш дерриге а, цу Элчан гондӀара, цу Элчан дага тӀехула Ӏенийна цӀий долуш меттигаш, цу Элчан гай лайтийна йолу халонаш йолу урамаш цу Макки чохь дерриге долуш, оцу кепара лайна долу, чекхдаьлла долу 13 шо, текхина долу хала зама, цул тӀаьхьа хӀокху кепара доккхачу эскарца веана Макки чу Элча дӀахӀоьттича, Элчано кхайкхира цу Макки охӀлунга: «ХӀун аьлла хета шуна хӀинца?» аьлла. «ХӀун аьлла хета шуна хӀинца?» Макки чу мел бохуш болу некъахула чу деана лаьтташ эскар ду Элчан. Макка ерриге дӀахьулйина ю, кхузахь тур айба оьшуш дац, хӀорш бевдда чекхбевлчахьана Макка дӀашарйина ю. ХӀокху кепара эскарца, цу тайпа болу, Ӏумар санна болу къонахашца баьхкина Макки чу Элчано тӀаккха. ХӀинца гуш ду-кх шуна сан карахь дерг, хӀинца сан болу аьтто, аша суна лелийнарг дагадогӀуш ду-кх шу? ХӀинца хӀун аьлла хета шуна аьлла хотту Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца хӀун аьлла хета шуна? ХӀинца ас хӀун дийр ду аьлла хета шуна? Цу Макки чохь цу КаӀбан гондӀа Элчано къамел дечу хенахь, цу КаӀбан гондӀа ма ву Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цига ламаз дан ца вуьтуш хьийзийна. Цу КаӀбан хьалха ма ву Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазе хӀоьттина сужудехь волчу хенахь, йийначу эмкалан чуьйраш хьаеана цунна тӀеюьхкина, и цу чуьйраш юкъара хьал ца валалуш, шен жима йоӀ ФатӀима схьаеана, цо тӀера чуьйраш дӀаийзаяллалц, хьал ца гӀатталуш цу сужудера чуьйраш юкъахь, чуьйраш юкъахь сужудехь и Ӏиллина меттиг ма ю хӀара. ХӀара ма ю, хӀара ма ю Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу КаӀбан гонахьа цо лайна йолу, цунна хьалха Абу ЛахӀаб хӀусамнанас, и вогӀу урамехула къоскале кхуьйсуш, тӀулгаш кхуьйсуш, цунна хало лайтина долу меттиг ма ю, хӀара КаӀбан гонахьа кхузахь хилла ма ду и дерриге. ХӀокху КаӀбан хьалха ма вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазе хӀоьттина. Абу ЖахӀло: «ВаллахӀи, вайна хьалха цо ламаз деш шена гахь, ша и сужудехь цуьнан коьрта тӀе ког таӀор ма бу ша. Ас коьрта тӀе ког биллина, ша и бат лаьтта хьоькхур ма ю цуьнан». Шен кхузахь цо ламаз деш гахь баьхна йолу Абу ЖахӀлс чӀагӀонаш йина, амма цуьнан и чекх ца даьлла, Жабраил-малик деана, сийна цӀарца, ша ма варра хӀара вахана, Элчан ламазе хӀоьттина волуш, Абу ЖахӀл цуьнан коьрта тӀе ког таӀо, тӀевоьдуш волуш, Абу ЖахӀл юхаветталора, цхьа хӀума хьалхара дӀатоьттуш санна куьйгаш лестош, кхерало юхаветталора. Юха тӀаьхьа тӀеверзара иза, юха юхаветталора куьйгаш хьалха дӀа а туьйсуш, юха шен накъосташка тӀевеана, кхечарна гуш хӀума дац, цхьа Абу ЖахӀлна гуш ду. «ХӀун до ахь, ахь хӀун до?» Накъосташа шега хаттича, Абу ЖахӀло жоп ло: «Шений Мухьаммадний юкъахь цӀарцаний ор ду. ЦӀарах дуьзина ор ду шений Мухьаммадний уллехь, юха тӀе ца вахало ша цуьнан», аьлла. Оцу кепара мел дара уьш дех дӀа, Элчан тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна йолу и халонаш, и гаттонаш, и сингаттамаш, и хьийзавар, и харцо, и зулам, а дерригенал тӀехь, и 13 шарал тӀехь, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дай баьхна долу хӀусам цхьаьна шайн бухӀа а ца юьтуш, цхьа элча хилла, цхьа кхин болу хӀара хӀижрат дина болу берриге асхьабий цхьаьна, берриге аллал асхьабий цхьаьна, хӀусамаш дӀалаьцна керста наха, хӀорш хӀинца хӀокху толамца юхабаьхкича а кхана юха схьахуьлуш йоцуш, ас дерригенал тӀехь бахара Элчано дӀа а хӀоьттина, хӀинца хӀун аьлла хета шуна? ХӀинца хӀун аьлла хета шуна хӀокху эскарца, гуш дуй шуна хьал? ХӀинца ас шайх хӀун дийр ду аьлла хета шуна, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Керста наха хьоллехь жоп ло, хӀинца а керста болчу наха жоп ло Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьо тхох тера ма вац. Хьо лараме гӀиллакхаш долуш сийлахь стаг ма ву. Ахь хьо чӀир эца гӀертар ву аьлла ца хета тхуна, дика ойла бен яц тхан хьоьца». «اذهبوا أنتم الطلقاء», Элчано дӀадуьло, дӀаьргаш дуьхьал довла, маьрша ду шу дерриш а. ХӀинца тур айбина суна дуьхьал ваьлла воцург верриге а маьрша ду шу, дӀадуьло аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинтӀера ваьлла, маьрша битира уьш берриге а. Иштта дара Элчан дерриге дахар дуьзина, и сират юьзина, цу тайпа долчу къинтӀера валаршца Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха яра и халонаш, дукха дайнера цу тайпа дерг, и гаттонаш, цунна тӀехь лелийнарг таӀзарш, боьхаллаш, масане дешнашца а, белхашца а цунна йина йолу гӀелонаш, сийсазваккха гӀертарш мел дукха дӀа. Ас дерригенах Элчан хьуна карор дац цкъа а, Элча къинтӀера волуш а бен. Вай тохур мелхо кхин а дийцира, бусулба а хилла, цул тӀаьхьа керста дине а ваьлла, бусулба дин чуьра ара а ваьлла, вахана Элчан луьйш воллург Элчано, ас КаӀбан бойнах тасавелла шайна гахьа ма виталаш дийна, хьенех-минех аьлла волчарна а цхьаьна Элча къинтӀера муха велира, Ӏусман цуьнан куьг лаьцна веача, Элчан тӀе къобалде кхуьнгара байӀат аьлла, цкъа а шозза дӀа а хьаьвзина Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа муха дира Элчано цуьнгара а цхьаьна байӀат къобал, муха велира цуьнан а цхьаьна къинтӀера гечдина, юха уьш меркӀала а ца детташ, я уьш юха меркӀала детташ, уьш калла а ца догӀуш, и дерриге гечдина, тӀехдолуьйтуш Элчан моццул дарж цу тайпа дерш, дерриге цуьнан дахар дарх цу тайпа дерг. ХӀара вай дерриге далийнарг ма мотталахь, хӀара ду и Элчан дахар, дац хьуна. Цу дерриге дахар юкъара цхьа кӀеззиг дуьйцуш лаьттачехь дагайогӀуш йолу цхьа дакъош бен дац хьуна, цхьа кийсакаш бен яц хьуна хӀорш. Элчан ша мел долу де, ша мел долу де цо Элчаналлехь, цу пайхамараллехь даьккхина долу 23 шарах хӀора де дара хьуна цу тайпа къинтӀера ваьлла, къинтӀера ваьлла кийча волуш, къинтӀера ваккха ца дезаш, къинтӀера ваьлла и волуш, къинтӀера ваьлла волуш иза, цу тайпа дара хьуна цуьнан дерриге дахар. Керстанца цхьаьна, цу керстан коьртачеран элашца цхьаьна, масане ду цу тайпа долчарна дуккха масалш кхидӀа а дех, ех цу сиратехь. Муха Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вижина Ӏаш волуш тӀе тур лаьцна, ша вен хӀоьттина стагана, Элча къинтӀера велира, цул тӀаьхьа цуьнан ка ца даьлча, и вен ка шен даьлча Элча, муха Ӏад витина дӀавахийтира иза, цуьнан шен тур дӀа а делла цуьнга. Муха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ямамати коьрта эла волу, коьрта эла волу Усама, Усаса, муха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь кхаа дийнахь бусе вихкина латтийна, цул тӀаьхьа цо ийман ца диллинчехь, цо шена кхерамаш туьссушехь, муха Элчано къинтӀера а ваьлла, дӀахеца, дӀаваккха иза, дӀавахийта иза, дӀа а ваьстина, и керста воллушехь дӀавахийтира, моццул дара уьш, дийцина вала, чеккхе, чеккхе, цу 23 шарах чекхвала деза хьан хӀора де ша-ша доккхуш, Иштта дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна хаархьама тӀаккха элчан дахар цу Товрато ма-дийццара дарий цуьнан дахар, ولا يدفع السيئة بالسيئة, шена динчу вон дуьхьал вон дан гӀерташ ца лела иза, ولكن يعفو ويصفح, мелхо а къинтӀера волуш гечдеш, и гечдинарг юха тӀех ца детташ, иштта гӀиллакхаш долуш ву и элча аьлла, цу Товрато ма-вийццара, Къуръано а вайна и ма-довзийттара, цу кепара варий и элча. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Иштта тӀаккха дахар дара цуьнан. Шен доьзалца долу дахар, нахаца арахь мостагӀчуьнца къинтӀера валар хилла ца Ӏаш, шен чохь, чуьра доьзалца долу дахар дара цуьнан иштта къинтӀера волуш. Хан дукха чехкегӀа, цунах дийца меттиг ца тоьий вайна. ДӀахьажа хьо 9, 11, цуьнан хилла болчу доьзалийн хӀусамашкахь цкъа а цхьаммо дина арз карадойла. Шегара яьллачу ледарлонна, ша динчун, ша шегара даьллачун, нисделлачун, нийса ца динчун, элча къинтӀера ца волу шена аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа меттиг цуьнан шен доьзалца. Вай дуккхаза ма-дийццара, арахь хуьлуш долу дуккха гӀиллакхаш и чохь ца хуьлуш хуьлу вайна юкъахь. А элчан хӀара вай дийцина долу арахь бусулбачуьнца, мостагӀчуьнца, керстачуьнца цо лардина долу къинтӀера валар, хилларг, лелларг юха тӀех ца деттар долу боху гӀиллакх, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен чохь, шен доьзалца, шен хӀусамнаношца а цхьаьна муха лардора, деха ду хьуна цунах масалш. Доцца хьуна жоп, церах цхьаммо дина арз карор дац хьуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ доьжнера, и цо дижа ца дитча. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ нисделлера, и цо геч ца деш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ делира шегара цуьнан хьокъехь, и цо дижа ца дуьтуш, я тӀех детташ, цкъа тӀех тоьхна аьлла меттиг хьуна цкъа а карор бац хьуна. Цкъа а цуьнан шен чоьхьара чуьра доьзалийн дахарехь цхьаьна. Иштта вара, иштта дара элчан гӀиллакхаш, цу элчанца тӀаккха хӀора а вайх нисвала а везаш, эца а дезаш масал цигара, АллахӀа вай Къуръан чохь дина долу омра и ма-хиллара. Цу элчанах эца дезаш масал, цунах тардала дезаш вай, ахьа ма алалахь, и элча ма-хиллий, и элча хьуна масаллина ваийтина ву. И элча ву, цуьнга дало уьш, я и иштта хилла, я цуьнан атта дара иза, а хьо иштта вац, и дац, и дин дац. И элча хьуна ламаз дан Ӏамадан ма ваиттара, хьуна Дела вовзийта Ӏамадан ма ваиттара, хьуна хьайн чохь а доьзалца, арахь мостагӀчуьнца хьо муха лела веза Ӏамадан а ваийтина ву. Мелхо а вай дуккхаза а олуш, схьаэций дӀахьажа Къуръане, хьаэца хьадисаш талла, хьуна карор ду хьуна церах дукхах дерг, дукхах дерг, ца кхоьруш ала мегар долуш 90% хьуна карор ду хьуна. Цу Къуръано а, цу хьадисо а дуьйцун дерг адамашца йолу юкъаметтигаш. Адамашца муха хила веза дуьйцуш, Делаца йолу юкъаметтиг цхьа кӀеззиг бен ца хьахош. Адамашца йолу юкъаметтиг хьуна хьеха ваийтина, и хьуна хьоьхуш дерг шена тӀехь гайта а гойтуш, чекхваьлларг ву и элча. ТӀаккха ахьа ма ала цул тӀаьхьа, и элча хилла, цуьнга дан делла, я цо дина, со иштта, ахьа ма ала. Хьо цунах тера хила везаш верг ву, иштта ца хилча, хьан ислам дин кхочуш хилар, хьо цунах тарвала гӀиртача а бен, хьайн леларца, хьайн кечваларца, хьайн къамелаца, хьайн юучуьнца, молчуьнца, вижарца-гӀаттарца, хьайн деш долчу ламаз-мархаца, иштта кхидӀа адамашца хуьлуш йолчу юкъаметтигца, тӀам тӀехьа, маршонехьа, пачхьалкх кхуллуша, чоьхьара гӀуллакхашца, массо а меттехь, массо а воккхачуьнца, жимачуьнца, стагаца, зудчуьнца, бераца, массаьрца, массаьрца а элчан гӀиллакхаш ду хьан хила дезарг. Цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо хьуна Ӏамийнарг муха хила веза хьо, ас дерриге меттигашкахь ду цо хьуна деанарг, деккъа ламази, мархи дац цо хьуна деанарг. И мелхо ас дерриге меттигашкахь хьо муха хила веза, муха чекхвала веза, муха лела веза, муха лела веза, муха чекхвала веза, хьуна лела Ӏамош. Хьо реза ма хир вац хьуна лела ца хаьа аьлча, ас Делан чӀагӀо йо хьуна, хьуна лела ма ца хаьа. Ас тӀехь дешнаш тӀе ца тохахь, хьо гуттар а реза хир вац, элчан суннатехь хьуна лела ца хаьа. Элчан гӀиллакхашца хьуна лела ца хаьа. ТӀаккха и кхидӀа долу хьуна лела хаар дуй, и цхьа мах болуш я чот йолуш дац. И кхидӀа дерг хьуна хеташ ду хьайна лела хаа, хьуна моьттуш ду иза, и лела хаар дац. Лела хаар тӀам тӀехь, маршонехь, мостагӀчуьнца, доттагӀчуьнца, лулахочуьнца, хӀусамчохь, массо а меттехь муха лела веза, элчано хьуна хьехна охьадиллина ду. Къуръано, хьадисо хьуна лаггалц охьадиллина ду. Хьуна тӀеоьшу меттиг цхьа а бисна а боцуш, хӀокхахь хӀун дан деза ма ца дийцина суна ала, хьан меттиг карор боцуш хьуна, ша мел йолу меттиг билгалъяьккхина ю. ТӀаккха хьо иштта лелаш вацахь, хьуна лела ца хаьа. Хьо хьайна хуучу агӀор я хьайна моьттучу агӀор лелаш хир ву, хьуна лела ца хаьа. Лела хаар элчано Ӏамийначуьнца хила дезаш ду. Вуьшта аьлча, хьуна ламаз дан ца хаьа аьлча, муха хир дара? Ахьа ламаз дан бохуш корта беттам хир бу, элчано ма-дарра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дацахь хьан и ламаз, и марха, хьан и къобал ур-атталла хуьлуш ма дац, элчано ма-дарра хьан и дацахь. ТӀаккха кхетий хьо, хьуна лела ца хаьа бохучух, изза ду, элчан ма-хиллара, цо ма-Ӏамадарра, цо ма-хьеххара хила дезаш ду, хьан лела хаар, хьан къинтӀера валар, хьан оьгӀаз вахар, хаьий хьуна, оьгӀаз ваха элчано муха Ӏамийна, оьгӀаз ваха, оьгӀазлонехь хӀун дан деза, цуьнгахь хӀун дан деза, муха лела веза, дерриге а, оьгӀаз вахача, ша хӀун лело деза ца хоий стаго беш болу баланаш мел бу хаьий хьуна хӀокху дуьнен чохь? Я вай къоман юкъахь мел баццо ду хаьий хьуна уьш? Ша оьгӀаз вахча хӀун лело деза ца хуучо? Ша оьгӀаз вахча хӀун лело деза ца хуий? Ша оьгӀаз ма ваханехь зуда йита еза моьтту, ша оьгӀаз ма ваханехь тоха еза моьтту, ша оьгӀаз ма ваханехь хьан цхьа кхидерг дан деза моьтту, вон дерг ала деза моьтту, боьха дерг ала деза моьтту, воккха, жима, стаг, зуда, цхьа а лоруш доцуш, иштта. Лела ца хаар ша дерриге, кхетий хьо? Хьуна лела ца хаар. Хьуна хьеха ма хьехна ас дерриге меттехь, оьгӀаз вахча ахь хӀун дан деза? ОьгӀаз вахча хьуна ахь хӀун дан деза ца хаьа? Ах, теша хьо хьуна ца хаьа оьгӀаз вахча ахь хӀун дан деза аьлча? Хьайн оьгӀаз вахча хьайна тӀехь ахь хӀун дан деза? Нийса муха дан деза ахь? Ахь цигахь цхьа галдаьлларг ца дахь, хьуна хӀун дан деза нийса дерг ца хаьа аьлча, теша хьо? Дукхахволчунна-м ца хаьа лаххара барам а. Иштта цу кепара цу элчан гӀиллакхашца нисдалар ду вайн тӀехь дерг, цу элчан гӀиллакхех вай тасадалар, цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, декъа ламаз-мархах хьо тасавелча, аццехь дац хьуна цу динан чаккхе мелхо а, и кхидӀа долу адамашца йолу юкъаметтигаш, цу элчан гӀиллакхаш, церах ву хьо тасавала везаш цу ламазца а, цу мархаца а. Цу ламазца а, цу мархаца а, цу элчан дерриге гӀиллакхашах масал оьцуш, цу масалшца вехаш, соьга ца дало, со сиха стаг ву, со чехка ву, вац, вац. Хьо санна адам дара элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан чул чӀогӀа яхь йолуш, хьан чул чӀогӀа къонахалла йолуш, хьан чул чӀогӀа муьлхха хӀума долуш вара хьо санна долу адам. Амма цуьнга дала вара иза, ахь хьоьга хӀунда ца дало? И элча волу дела цуьнга дац и хаттар, и харц къамел ду, иштта жоп дан а дац цигахь. ТӀаккха ахь дийцарехь, элча ван хӀун дан ваийтина, и элча волун дела аьлла, дерриге хӀума вай юьстах тосучу, ван хӀун дан ваийтина элча иза? Цо ма-дарра бус ца хилла хьоьга ламаз ца дан делча, цо ма-дешшара Къуръан хьоьга ца деша делча, цуьнан долу гӀиллакхаш хьоьга лар ца делча, хӀун дан ваийтина ву ахь дерригенга, цу дерригена ахь олуш хилча, и элча ма вай ахь олуш хилча, хӀун дан ваийтина, хӀун дан ваийтина, цуьнан Ӏалашо хӀун хилла, цуьнан декхар хӀун хилла тӀаккха? Ас дерригена и элча ма вай аьлла ахь юьстах дуьллуш хилча. Цундела цо мел баьккхинчу кога тӀехь, цо мел баьккхинчу когах хьокъехь ву хьо цу элчанца нисвала везаш. Хаьий хьуна мелхо Ӏабдуллах ибн Ӏумар муха дора Мадинат урамехула, лело ца деззашехь цо муха леладора, муха лардора, эмкалахуй Мадинат урамашкахула, цхьана Ӏаш чу воьду, вукху Ӏаш ара волуш лелара иза. ХӀун до ахь, Ӏабдуллах, аьлла шега хаттар дича, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен эмкалахь лелла болу урамаш бохуш. Ша иштта дуккха а дӀасалела кху урамашкахь, эмкалахь хуий, шен эмкалахь хуий, ца туьйсуш ша, шен эмкалан ког нислур бацара техьа, цкъа мацца нисбелла, цхьаъ нисбелла, ша хӀоккхул дӀасалелча, элчан эмкало ког баьккхинчу, цуьнан ларан тӀе шен эмкалан ког нислур баларе сатуьйсуш ша, мичахь ю ма ца хаьа и лар, и ца хуу ша иштта дуккха а дӀалелча, цкъа нисъелла тарло кхузуш и лелла хилча. Хьо кхетий тӀаккха, хьо муха тарвала везаш, муха тӀаьхьаваза везаш ву цу элчан, муха вац хьо тӀаккха цуьнан гӀиллакхашца нисвала везаш, кхетий хьо? АллахӀ нисдойла вай цу элчан гӀиллакхашца, цуьнан собарца. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.